So student, today I'm going to tell you about acid, base and salt chapter. That is chapter number 2 of your science. The acid, what is acid? Acid বুলি ক'লে আমি কি বুজি পাওঁ? So acid হৈছে generally যিবিলাক substance টেঙা হয়, the substances which tasted so, or the substances which has some replaceable hydrogen atoms. Actually এচিডৰ গুণটো টেঙা গুণটো তোমাৰ কি হয় তাৰ এইটো এটা ইয়াৰ নেচাৰ হয় দিছ ইজ নট ডেফিনিশ্যনছ যদি তোমাক ইউ হেভ আৰ্ক টু ইফ ইউ আৰ আৰ্কছ টু গিভ দ্য ডেফিনিশ্যনছ ফৰ এচিড তেতিয়াহ'লে তুমি ক'ব লাগিব দ্য ছাবষ্টেঞ্চেছ হুইচ হেজ চাম ৰিপ্লেচেবল হাইড্ৰজেন এটমছ ৰিপ্লেচেবল মানে কি বাৰু চ' এচিডত তুমি চাবা যেতিয়া আমি যিকোনো এটা এচিডৰ তুমি চিম্বল লোৱা এনি অফ দ্য চিম্বলছ ফৰ এচিডছ ডেট ইজ HCl. So whenever HCl reacts with say magnesium, then it will form MgCl2 plus H2. Okay, so this hydrogen is replaced forming hydrogen gas. Again to be saba, this is water has also hydrogens plus magnesium, then it will form finally MgOH whole bracket 2 plus yate আমি কিন্তু hydrogen লেখা নাই so whenever acid reacts with magnesium or metal then it forms salt and hydrogen, but in case of বা ইয়াতো কি আছে হাইড্ৰোজেন এটম আছে বাট মেগনেছিয়ামৰ ৰিয়েক্ট কৰাৰ পিছত কিন্তু কি হোৱা নাই ইয়াতে হাইড্ৰোজেন প্ৰডিউচ হোৱা নাই চ' এই এচিডৰ এই হাইড্ৰোজেনটো ৰিপ্লেচেবল বুলি কয় গতিকে যিবিলাক ছাবষ্টেঞ্চত এনেকুৱা ৰিপ্লেচেবল হাইড্ৰোজেন আছে যিটো ৰিপ্লেচ হৈ যায় তাক কি বুলি কয় এচিড বুলি কয় চ' দিছ ইজ এচিড অ'কে চ' ডেফিনিশ্যনটো কি হ'ব দ্য ছাবষ্টেঞ্চেছ হুইচ হেজ চাম replaceable hydrogen atoms are called acid. Okay, so এইটো মনত ৰাখিবা তাৰ পিছত বাকি তোমাৰ এচিডটো সৰ হয় টেঙা হয় এচিড টেষ্ট so this is its nature or this is its characteristics, this is not the definitions. So acidৰ definition দিব লাগিলে তুমি এই definitionটো দিব লাগিব. Next, what is base? Base টো হৈছে তোমাৰ কি যে যদি OH থাকিব OH থাকে OH বুলি ক'লে তোমাৰ অকল OH থাকিলেও নহয় চাবা ইয়াতে যদি তোমাৰ sodium hydroxide then magnesium hydroxide MgOH whole bracket 2 so these contains OH. Okay, so যেতিয়া আমি দেখা পাম one is positive part, that is sodium, magnesium, these are the positives. So with positives if there is OH যদি এই পজিটিভ পাৰ্টৰ লগত মেটেলৰ লগত OH থাকিব তেতিয়া আমি তাক বেছ বুলি কওঁ অৱশ্যে এমোনিয়াম হাইড্ৰক্সাইড দিছ ইজ অলছ' ন'ন এজ বেছ চ' যেতিয়া তেনেকৈ OH থাকিব তেতিয়া আমি তাক কি কওঁ বেছ বুলি কওঁ চ' whenever any positive parts or metals contained OH ions then this is simply called base. So মই তোমালোকক এচিড বেছ সল্ট প্ৰথমতে চিনাকি কৰি দিব ওলাইছোঁ গতিকে কি হ'ব এচিড বেছ সল্ট চিনাকি হ'ব লাগিলে প্ৰথমতে তুমি ইয়াৰ ষ্ট্ৰাকচাৰটো জানিব লাগিব কোনটো এচিড হয় কোনটো বেছ হয় কোনটো সল্ট হয় চ' এচিড এইটো হয় ইয়াত ৰিপ্লেচেবল হাইড্ৰোজেন আছিলে বেছত তোমাৰ OH থাকিব আৰু বেছৰ OHৰ এটা হেৰি আছে কি যেতিয়া ইয়াতে ৱাটাৰ দিয়া হয় তেতিয়া কি হ'ব এই মেটেলিক পাৰ্টটো ইয়াৰ কি হ'ব আয়নলৈ ট্ৰান্সফাৰ হ'ব ইয়াতে Na প্লাছ আকৌ তোমাৰ ইয়াতে OH মাইনাছ পঢ়িলে তুমি তোমালোকে 9ত পাইছিলা দিছ ইজ OH আয়ন এগেইন মেগনেছিয়াম হাইড্ৰক্সাইড বেজ হয় ইয়াক যেতিয়া তুমি কি কৰিবা পানী দিবা পানী দিলে কি হ'ব Mg2 প্লাছ আৰু OH মাইনাছ ইয়াতে 2 এটা আহিব দুটা আছে কাৰণে তেনেকৈ এমোনিয়াম হাইড্ৰক্সাইড NH4 প্লাছ আৰু OH মাইনাছ গতিকে আমি গম পালোঁ OH যেতিয়া থাকিব মেটেলৰ লগত বা
পলিএটমিক পজিটিভ পলিএটমিক আয়নৰ লগত তেতিয়া আমি তাক কি কওঁ জেনেৰেলি মেটেলে থাকে তেতিয়া আমি তাক কি কওঁ বেজ বুলি কওঁ বেজৰ এটা কথা আছে কি কোনটো বেজ হ'ব যে যেতিয়া ৱাটাৰ দিয়া হ'ব তেতিয়া ইয়াতে পজিটিভ আৰু নিগেটিভ যি দুটা আছিলে আয়ন সেই দুটা কি হৈ যায় যে পজিটিভ এণ্ড নিগেটিভ polyatomic ions or monometric ions is separated whenever water is dissolved water লগত যেটা dissolve কৰা হয় এটো আছিল বেস তাৰ পিছত salt নো কি so saltৰ কথাটো হৈছে কি so saltত চাবা again এনেকুৱা পজিটিভ পাৰ্টছৰ লগত যদি NaCl Cl is one type of ions this is monoatomic ions again MgSO4 this is magnesium sulfate this is SO4 again aluminium that is nitrate so these are polyatomic ions so metallic partor logot jodi tumar mono or polyatomic ion rather than OH thakile no hobo OH thakile base hobo gotie OH sok bade jodi baki polyatomic ion yate log lage metal or logot titia কি হ'ব ইয়াক আমি সল্ট বুলি কম অ্যামোনিয়ামৰ ক্ষেত্ৰটো হয় তেনেকুৱা অ্যামোনিয়াম তো প্লাস হয় ইয়াৰ লগত যদি আমি ক্লোৰিন তো দিও তেতিয়া অ্যামোনিয়াম ক্লোৰাইড এটো এটা সল্ট হ'ব so আমি first you have to identify which is acid and which is base and which is salt so to identify acid should have some replaceable hydrogen atoms so bases have weights along with metal or positive parts that is ammonium and salt has the polyatomic or monoatomic ion rather than OH so OH thakile base hobo OH ok bade jetia bele polyatomic or ba monoatomic ion thakibo tetia ami tak salt boli kau so this is the simply the identification of acid base and salt that is acid base and salt tetia hola ami ki holo chini palo tar bisot ahibo year tumar bisokini leke jam yate tumar dia ase je ki ami if someone in the family is suffering from a problem of acidity after overeating which of the following would you suggest as remedy lemon juice vinegar or baking soda solutions so if anyone of your family is suffering from acidity then you should apply the base so that আমি এটা ক্যারেক্টারিস্টিক জানো যে এসিডে বেসক কি কৰিব নিউট্ৰেলাইজ কৰে সো যদি মানুহজন এসিডিটিত ভুগিছে তেনে হলে কি কৰিব লাগিব উই শুড এপ্লাই দা বেস এপ্লাই কৰিব লাগিব কিয় এসিড ৰিএক্টস উইথ বেস টু নিউট্ৰেলাইজ ইচ আদাৰ সো এসিড আৰু বেসে ইটো কি কৰে নিউট্ৰেলাইজ কৰে সো এসিডিটি কি হ'ব কমি যাব ইয়াতে হুদিছে which of the following would you suggest as a remedy lemon juice vinegar or baking soda so lemon juice no hobo karon lemon juice kiyo nohoy lemonot tumar ki thake acid thake lemonot tumar ki thake citric acid aru ascorbic acid dutare source tumar ki hoy citrus fruitote pai lemonote pai citric acid buli gola tumar citric acid or symbol to aru lemon ascorbic acid symbol to kan beleg hoy so citric acid or symbol to hoise tumar citric acid or symbol citric acid or hoise tumar C6H8O7 আকৌ ascorbic acid vitamin C বুলি কয় so ascorbic acid that is the vitamin C symbol for vitamin C is just C6H8O6 okay so the citric acid has one more oxygen atom than the ascorbic acid that is why it is more acidic so citric acid is more acidic than the ascorbic acid the symbol for ascorbic acid is C6H8O6 which is also known as vitamin C
and citric acid formula is C6H8O7, which is one more oxygen atom than ascorbic acid, and it is more acidic. এইখিনি কথা মনত ৰাখিবা সো আমি কি কৰিম ৰেমেডিৰ কাৰণে আমি বেকিং সোডা ব্যৱহাৰ কৰিম সো বেকিং সোডা ব্যৱহাৰ কৰিলে কি হ'ব বেকিং সোডা coming from base so baking soda sodium hydroxide এৰ লগত react কৰি হয় baking soda sodium hydroxide এৰ লগত এটা base acid react কৰিব এটো base আৰু এটা acid react কৰাৰ ফলত কি হৈ যায় তোমাৰ sodium hydrogen carbonate হয় ইয়াতে carbonic acid এৰ লগত বিক্ৰিয়া কৰিব so তেতিয়া হয় sodium hydrogen carbonate mainly ইয়াৰ পৰা হৈছে ইয়াতে এটা সববিলা এটো এটা সল্ট হয় সববিলাক সল্টতে এটা এসিড আৰু এটা বেস থাকে সো ইয়াত সোডিয়াম তো আহিছিলে ইয়াতে সোডিয়াম হাইড্ৰক্সাইডৰ পৰা এইকনে কি হ'ব সোডিয়াম হাইড্ৰক্সাইড হাইড্ৰোজেন কাৰ্বনেট that is the baking soda so baking soda will be basic in nature because it is base this is also acid but this is a mild acid weak acid that is why the nature of the strong base is found in the salt and it becomes basic so আমি কি কৰিম basic baking soda ব্যৱহাৰ কৰিম কিয় এসিডিটিত ভুগিছো গটিয়ে এসিডিটি সমস্যাটো baking soda কি কৰিব সলভ কৰিব which property did you think of while choosing the remedy so remedy choose কৰোতে আমি কোনটো চাম যে ইয়াতে কোনটোৰ কি হয় বেসিক হয় so baking soda বেসিক হ'ব অলে ইয়াৰ নিউট্ৰেলাইজ কৰি দিব এসিডক recall how we test so a bitter substance without testing them so our bitter substance আমি কেনেকে টেস্ট নকৰাই কৰিছিলো so if the sour substance if the solution of sour substance as well as bitter substance if we test it with the litmus paper then the color of the litmus paper will change litmus paper it change হৈ গৈছিলে আমি তেনেকে টেস্ট কৰিব পাৰো টেস্ট নকৰাকৈ আমি তা কালাৰটো চেঞ্জ হোৱাৰ দ্বাৰা আমি গম পাম কোনটো কি হয় so you already know that acids are so in taste and change the color on blue litmus to red so whenever acid solution in acid solution what's happen the blue color of blue litmus paper turns into red ranga হৈ যায় blue litmus paper কাগজখন whereas bases are bitter and change the color of the red litmus to blue আকৌ কি হয় বেসত তোমাৰ যিখন red litmus আছে হি কি হৈ যায় blue হৈ যায় blue লোকে চেঞ্জ হয় গটিকে আমি litmus paper দ্বাৰা কি কৰিব পাৰো we can detect the nature of solutions whether it is acidic or basic so কি হ'ব have you noticed that stain of curry on a white cloth becomes reddish brown when soap which is basic in nature is scrubbed on it it turns yellow again when the cloth is washed with plenty of water so আমাৰ কাপোৰত যেটো দাগ পৰে হালধি দাগ পৰে হালধি দাগটো কি হয় যেতিয়া আমি সাবনেদি ধুম তেতিয়া কি হৈ যায় ৰেডিশ ব্ৰাউন হৈ যায় সাবন বিলাক বেসিক হয় গটিকে কি হয় হালধি দাগটো আকৌ চেঞ্জ হৈ যায় ৰেডিশ ব্ৰাউন হয় আকৌ আমি বেসিক অফ পানী দি ধুই দিলে আকৌ যেতিয়া এই সাবন নোৱা হৈ যাব তেতিয়া আকৌ আগৰ কালাৰটো আহি যায় you can also use the synthetic indicators such as methyl orange and phenolphthalein to see to test for acid and bases so আমি গম পালো তেতিয়া হলে এসিড আৰু বেসে কি কৰিব লিটমাস কাগজৰ কালাৰটো কি কৰিব চেঞ্জ কৰিব so color of blue litmus paper is changed into red by acids whether the color of red litmus paper changes into blue by the base so we can identify the nature of solutions by adding litmus paper first আমি প্ৰথমতে litmus paper ব্যৱহাৰ কৰি কি কৰিব পাৰো তাৰ কালাৰটো আমি চেঞ্জ কৰিব পাৰো কেনেকৈ চেঞ্জ হয় আমি গম পাম এতিয়া কথা হৈছে ইয়াক কয় তোমাৰ লিটমাস পেপাৰটোক কয় আসলতে ইন্ডিকেটৰ বুলি কয় আৰু
methyl orange to tomar. This is also one type of methyl orange and phenolphthalein. These are also indicators, but there is a difference between litmus paper and methyl orange and phenolphthalein. That is, litmus paper is a natural indicators. This is made up from lichens. So lichen pura iya kora hoy. This is one type of algae pura kora hoy. ইয়াক নেচাৰাল যেহেতু নেচাৰাল বস্তু পৰা কৰা হয়, ইয়াক আৰ্টিফিচিয়েল বুলি নকয়, নেচাৰাল ইণ্ডিকেটৰ বুলি কয়. চ' নেচাৰাল ইণ্ডিকেটৰ বুলি ক'লে নট অনলি লিটমাছ পেপাৰ ইজ কনচিডাৰ্ড এজ natural indicators, but there are some other natural indicators also, like turmeric, onion, etc. So if you are asked to write what is indicators and types of indicators, then the answer would be the substances which is used to detect the nature of a solution, whether it is acidic or basic. These substances are called indicators. The type of indicators is of two types. One is artificial and other is natural. So natural indicators I have already mentioned you. The artificial indicators will be phenolphthalein and methyl orange. So write the questions and you should answer it and have to send to my WhatsApps. So write the question, what is indicators, write the type of indicators with example. This is the questions. Next, what is litmus paper? I have already told you that the litmus paper is nothing but a natural indicators. Why is it called natural indicators? Because litmus paper is made from lichens. So what about the color of litmus papers? We have discussed about the color of blue litmus paper in acidic medium and color of red litmus paper in basic medium. But can you tell me what will be the color of litmus paper in the neutral solution, that is in water? So in neutral solution or in water, the litmus paper, color of the litmus paper becomes purple. Purple color hoy neutral solutionot. Etu mon rakhiba. Gotike ekita question moi jitu question kolo hetu question answer likhi mok WhatsApp ot send kori diba. Tar bisot ahibo about the nature of indicators. So nature of indicators, I have already told you that there is two types of indicators. One is artificial and other is natural. So you should give the examples also. Next, here is one question. Here is a question that dia ase saba. Question to likise, you have been provided with 3 test tubes. One of them contains distilled water and other two contain an acidic solution and a basic solution respectively. If you are given only red litmus paper, how will you identify the contents of each test tube? Test tube তিনিটা দিয়া আছে, তাত এটা এচিডৰ সলিউশন, এটা বেসৰ সলিউশন আৰু এটা ওয়াটাৰ দিয়া আছে, ডিস্টিল ওয়াটাৰ. সো তুমি কেনেকৈ টেস্ট কৰিবা সুধিছে, তোমাক মাত্ৰ এখন ব্লু লিটমাছ পেপাৰ দিয়া আছে. সো ব্লু লিটমাছ পেপাৰ দিয়া থাকিলে আমি কি কৰিম, প্ৰথমতে এটা টেষ্ট টিউবত আমি ডুবাই চাম, যেটোত নেকি কালাৰ চেঞ্জ হ'ব, ব্লুটো ৰেড হ'ব, হি বেজ হ'ব. বেজটো আমি চিনাকি কৰাত বিশেষ মানে আমাৰ কি নহ'ব, দিগদাৰ নহ'ব. বাট বাকি দুটাত এটাত আছে কি ডিস্টিল ওয়াটাৰ আছে, ডিস্টিল ওয়াটাৰটো কি হ'ব, হি ব্লুটো ব্লু হৈয়ে থাকিব. আৰু কি হ'ব ইয়াতে নেক্সট তোমাৰ দিয়া আছে এচিড. সো এচিডত আসলতে কি হ'ব, এচিডত আমি ব্লু দিলে কি হ'ব, ৰঙা হৈ যাব. কিন্তু বেস আৰু নিউট্ৰেলত তোমাৰ কি হ'ব, ইয়াৰ কালাৰটো একেই থাকিব. সো আমি
কি কৰিম প্ৰথমতে এটা টেষ্ট টিউবত দিম যেটোত নেকি এই ব্লুটো ৰেড হ'ব আমি গম পাম ই কি হ'ব যে এচিড হ'ব বাকি দুটাত বেছ আৰু কি থাকিব ৱাটাৰ থাকিব চ' বেছ আৰু ৱাটাৰ আমি ডিটেক্ট কৰিবলৈ কি কৰিম যে যিখিনি লিটমাছ পেপাৰ যিটো পাৰ্ট কি হৈছিলে ৰেড হৈ গৈছিল তাক অকণমান আমি শুকুৱাই ল'ম লৈ সেই পাৰ্টটোৱে আমি কি কৰিম বাকী দুটা টেষ্ট টিউবত দি দিম দিলে যিটোত তোমাৰ কি হয় ই ৰেডটো কি হ'ব ব্লু হ'ব সি বেজ হ'ব আৰু য'ত নেকি কালাৰটো চেঞ্জ নহ'ব ই হ'ব কি তাৰ সলিউশ্যনটো কি হ'ব নিউট্ৰেল হ'ব বা তোমাৰ ৱাটাৰৰ হ'ব so to find out the nature of the solution first dip the blue litmus paper in the one of the test tube and when you get that the color is changed to red then it will be acidic in nature then the rest of the two solutions may be base and water so whenever these red parts of blue litmus paper dipped into the another two test tubes and one of which the color of the red blue litmus paper will change it to blue this will be base and rest of the test tube will be solutions neutral solution that is it will be distilled water so we can identify by this process so these are the two questions you should write the answers and send me on my WhatsApp thanks you for today